Pini Ladakh Jasmet Bithung constituency lage Bikram Hanse local constituency lo lape non kedebo masiem akai tuliram rong hang na thang home constituency lo lase Pini Ladakh Jasmet BJP abui kang rai lo Ladakh Pini Karbi Rong Sopi number 1 Karbi Rong Sopi polling station tum cipetir pi ponsi Ladakh ongdung BJP workers akan bang pia tum Ladakh APA Chelsea long nang cepak dum non lang pos nang Ongdong alang litun melo Pini Ladakh Jasmet Bithung constituency long APA Chelsea long nang cepak ordun lasi pinangan atum ke itu APA Chelsea fan ko khida ti sidame nil tum ka cobai kali lo Pini Ladakh ke ili tuma thengno ke lage ning ke hang bensi alang tum Khaireng nang ji jok nang ji pomen bensi alang tum nang cepak dun aku tu thlang apna nang kon ta Alanda isi ini ke thoman lo jo ini topi kan lo lapen non amen teram bogla hada lasi lasi non anta hang kom lang lasi mas jo ini program lo nang cetong lo Bithung along asai silong lasi Ladakh ke non re-election le dokok potang te Ladakh ke APA Chelsea si highway ko 100% non Ladakh APA Chelsea avokar sai selo alang secretary lo Ladakh kota bangso 20 kota bangso ini lo secretary dolo lapen Bikram Hanse alang le president lo lapen Pini Lasana thasi kapra kapra itu mangrapet APA Chelsea funding ka chhe lapen songja pi tum anda me to lo Pini lage kacho bai kali lo itu me ka theno se thelong na lasi non mass joining du tholang sitame non bangkan itu la pasi baklang konchot pok kadom